Уӕлахизы хъӕбатыр азфысты уӕлдай буцдӕр бынат ис ирон адӕмы уарзондӕр хъӕбулӕн. Уый йӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс йӕ зӕрдыл даргӕйӕ царды стыр фӕндӕгтыл фӕцыд ӕхсарджын ӕмӕ хъӕбатырӕй. Йӕ бӕстӕйы сӕрвӕлтау, йӕ дзыллӕйы амондӕн йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъару не вгъау кодта нӕ разагъды ӕфсадхон, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыр, ӕфсады инӕлар, номдзыд Плиты Иссӕ. Иссӕйӕн куыд адӕймагӕн стыр аргъ кодтой канд йе мзӕххонтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, Монголы, Японы, Кубӕйы цӕрджытӕ. Удыхъӕдӕй хуымӕтӕг, уӕздан, стыр ӕмӕ дардмӕуынаг зонды хицау. Плиты Иссӕ Алыксандры фырт у ныфсхаст, фӕндфидар инӕлар, куысты принципиалон ӕмӕ хъӕддых, домаг йӕхицӕй ӕмӕ йӕ дӕлбар чи у, уыдонӕй. Кадртӕн кӕны раст аргъ. Йӕ характермӕ гӕсгӕ у сабыр, хиуылхӕцгӕ, ӕфсады йын ис кад, ахадындзинад. Советон Цӕдисы маршал Родион Малиновский. Алы бон дӕр Иссӕйы хӕдзар-музей йӕ дуӕрттӕ байгом кӕны уазджытӕн. Нӕ номдзыд инӕлар кӕм райгуырд, кӕм ахуыр кодта, кӕмыты хӕцыд ӕмӕ службӕ кодта Иссӕ, йӕ сӕйраг ӕфсӕддон хӕрзиуджытӕ кӕд райста, иу ныхасӕй, таурӕгъон ӕфсадхоны цардвӕндаг базонӕн ис ам. Несмотря на то, что у него было очень мало времени для учебы, он всегда стремился. Учился до 1918 года. В 2013 году он заканчивает 7 мая 1985 года в центре Владикавказа был открыт мемориальный дом-музей Иса Александровича Плиева, который является филиалом Национального музея Республики Северная Осетия. В пространстве музея мы говорим о жизненном и боевом пути легендарного полководца, начиная от его детства и заканчивая последними годами его жизни. Мы видим и рабочий кабинет Иса Александровича Плиева с подлинным интерьером, и материалы, личные вещи, фотографии нашего легендарного полководца. Все вещи, книги, большинство из книг, это его книги, личные книги, которые являются частью фондов Национального музея. Владимир Сусланович Зангиев, также являющийся героем Великой Отечественной войны, является одним из инициаторов создания мемориального дома-музея Иса Александровича Плиева и его первым директором. Он лично на своей машине ездил по станицам Дона, Кубани и собирал материал казаков Иса Александровича Плиева, его кавалеристов. В 2020 году в нашем музее был сделан ремонт, но мы как бы тоже с ремонтом стараемся действовать аккуратно, потому что нам крайне важно оставить вот это вот ощущение дома и ни в коем случае не превращать музей в казенное учреждение. То есть для нас очень важно сохранить атмосферу дома, которую чувствуют все гости, которые приходят к нам в музей, посетители, вот эту атмосферу дома, в котором тебе рады, в котором ты желанный гость. Основная аудитория нашего музея – это, конечно же, школьники и студенты, потому что в рамках учебных программ они приходят к нам в обязательном порядке. Они приходят к нам, конечно же, накануне очень важных дат для нас, для музейщиков, ну, в принципе, для страны. Это и 9 мая, и это и день рождения Иса Александровича, ноябрь, 25 число, то есть накануне дня рождения, после дня рождения всегда очень много людей, потоки школьников. Мы работаем именно по военно-патриотической тематике, по теме военная история, ну и, конечно же, тема жизненный и боевой путь Иса Александровича Плиева очень интересен нашей аудитории, нашим посетителям. Иссӕ райгуырд дыууын фӕндзӕм ноябры 1930 азы Терчы областы Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы зӕхкусӕджы хӕдзары. Сӕ ныййарджытӕ Алыксандр ӕмӕ Аминӕт сӕ цыппар сывӕллоны стыр тухӕнтӕ кӕнгӕ хъомыл кодтой. Иссӕйы фыд Алыксандр мӕ цотӕн исты бынтӕ скӕнон, зӕгъгӕ, фурды сӕрты Амырыкмӕ афтыд. Уым Канадӕйы шахтӕйы кусгӕйӕ фӕмард ӕмӕ бинонты дарын ӕрынцад ӕвзонг Иссӕйы уӕхсчытыл. Райдиан кълӕсты Иссӕ ахуыр кодта хъӕууон скъолайы, стӕй бацыд Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм реалон училищемӕ. Фондз азы дӕргъы-иу зымӕджы ахуыр кодта, куы-иу фӕхъарм, уӕд та хъӕздгуытӕм куыста, цӕмӕй йӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕна. Ахуыры фӕстӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕумӕ куы ныццыд, уӕд та уым дӕр хъӕууон ӕххуырсты куыста. Иссӕйӕн ӕнӕуынон уыдысты, мӕгуыр адӕмы тухӕнӕй чи мардта, уыцы адӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ октябры 1917 азы фӕстӕ сфӕнд кодта йӕ цард Сырх ӕфсадимӕ сбӕттын. Иссӕ бӕхылбадынмӕ фӕцалх гыццыл лӕппуйӕ. Аст азы йыл нӕма цыд, афтӕмӕй, зӕгъынц, уыди Хайтмарза барӕг. Уыцы азты-иу арӕх арӕзтой дугъ кадджын лӕгты номыл. Иссӕйы йӕ куыстытӕй кӕм ӕвдӕлд, уыдӕттӕм тынг-иу хӕлӕг кодта дугъы архайджытӕм. Эх, зӕгъы, ӕмӕ уыцы барджытӕй фест. Иссӕ гыццыл ерынмӕ дӕр афтӕ уарзта бӕхты, арӕхсти бӕхыл бадыныл ӕмӕ бацыди кавалерион скъоламӕ. Кавалерион скъола куы фӕци, уӕд афтӕ фӕцыди йӕ зӕрдӕмӕ уыцы ахуырадмӕ, куы фӕци, стӕй афтӕ хорз ахуыр кодта, мӕ куы фӕци уыцы кавалерион скъола Ленинграды, уӕд уӕдӕй уый фӕстӕ арвыстой Краснодармӕ. Краснодары хӕххон фӕсивӕдӕн цы кавалеристты скъола уыд, уым Иссӕйы сӕвӕрдтой курсы командир ахуыргӕнӕгӕй. 1930 азы Иссӕ бацыд Фрунзейы номыл ӕфсӕддон академимӕ. Ахуыры фӕстӕ Иссӕ сси Киевы ӕфсӕддон зылды кавалерион корпусы фӕндзӕм кавалерион дивизийы штабы фыццаг хайы хицау. 1936 азы Плийы-фырт ӕрвыст ӕрцыд Монголы Адӕмон Республикӕмӕ. Уыд Монголы Адӕмон революцион ӕфсады кавалерион полчы командир. 1936 азы Монголи ӕрбахуыдта сӕхимӕ, байгом сӕ ныфсӕддон училище ӕмӕ йӕ уырдӕм фӕхуыдтой, цӕмӕй уым ахуыр кӕна салдӕтты. Ӕмӕ фӕкуыста уым 1939 азмӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ бауарзтой хуымӕтӕг адӕм дӕр, стӕй йӕ разамонджытӕ дӕр. Монголийӕ ссыди бирӕ хӕрзиуджытимӕ. Иу ын дзы уыди орден Полярной звезды. Уый уыди йӕ фыццаг кадджын хӕрзиуӕг. Мы видим материалы, экспонаты этого периода. Он на протяжении очень долгих лет своей жизни дружил с этой страной, бывал очень часто как и с частными визитами, так и в составах советских военных делегаций. Ӕрбарвыстой нӕм тынг домаг, фӕлӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджын ӕфсадхоны, диссаджы хӕстон лӕджы Плиты Иссӕйы, стыр зӕрдӕйы хицау, фӕлмӕн ӕмӕ уӕздан уды хицау. Юмжагин Цеденбал, Монголы Адӕмон Республикӕйы министрты советы сӕрдар. 1939 азы Иссӕ архайдта советон ӕфсӕдты сӕрибаргӕнӕг стӕры Ныгуылӕн Белоруссийы. Уый фӕстӕ Плийы-фырты арвыстой ахуыр кӕнынмӕ генералон штабы академимӕ, фӕлӕ йын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ ахуыр ӕрдӕгыл аскъуыдта. Хӕст куы райдыдта, уӕд Иссӕйӕн бабар кодтой хъазахъаг ӕфсӕддонтӕй фӕндзайӕм кавалерион дивизи саразын. Хӕсты азты легендарон дивизи не мзӕххон разамындӕй ӕвдыста ӕнӕкӕрон ӕхсар ӕмӕ стыр лӕгдзинад. Не фсӕддонтӕ пырх кодтой знагӕн йӕ фӕстӕуӕрцы тыхтӕ, йӕ хотыхтӕ. Гитлеронтӕн-иу сӕ фӕндӕгтӕ скарстой, бауагътой-иу сӕ мӕлӕтдзаг тас. Номдзыд инӕлар архайдта Смоленскы областы, Мӕскуыйы бынмӕ, Сталинграды бынмӕ, Хуссар Украинӕйы, Белоруссийы, Венгрийы, Польшӕйы, Румынийы, Австрийы, Чехословакийы тохты ӕмӕ алкӕддӕр йӕхӕдӕг уыди хӕсты цауты тӕккӕ астӕу. Плийы фырт йӕхӕдӕг ссис легендӕ. Бырста-иу размӕ, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ йӕ фӕстӕ атындзой. 1942 азы хӕст куы бахӕццӕ Сталинградмӕ, уӕд Иссӕ дӕр Сталинграды йӕ салдӕттимӕ равдыста йӕхи тынг хъӕбатырӕй. Нӕ кадджын инӕларӕн тынг баххуыс ирон ӕвзаг хӕсты быдыры. Иссӕ хъуамӕ радтаид вазыгджын информаци иннӕ штабмӕ, фӕлӕ фӕлӕ немыцӕгтӕ уырыссаг ӕвзаг кӕй ӕмбӕрстой ӕмӕ йӕ кӕй бамбӕрстаиккой, уый тыххӕй Иссӕ тынг тынг катай кодта ӕмӕ нӕ зыдта, ӕмӕ бирӕ фӕхъуыды кодта ӕмӕ уӕд ӕрхъуыды кодта, уыцы вазыгджын информаци кӕдӕм хъуамӕ радтаид. Уым уыди не мзӕххон офицер Бритаев, ӕмӕ йӕ уыцы информаци вазыгджын кӕцы хъуамӕ радтаид, уый радта, загъта иронау, ирон ӕвзагыл. 1942 азы дӕсӕм январы нӕ Ныгуылӕн фронты ӕфсӕдтӕ сахатымӕ ӕрдӕг артиллерион бацӕттӕйы фӕстӕ райдыдтой бырсын Волоколамскы районы знаджы фронт басӕттыны нысанимӕ. Дыууӕ боны карз хӕстыты фӕстӕ къухы бафтыд ныхмӕлӕууӕджы хъахъхъӕнынад барӕмудзын. Фронт батоныны бардзырд ӕххӕст кодта инӕлар-майор Плиты Иссӕйы кавалерион корпус. Къахдзоныгътыл бӕрӕг фондз батальонимӕ ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм танкон бригадӕимӕ. Советон Цӕдисы маршал Георгий Жуков. Иссӕйы ӕмбал йӕ бирӕ хӕстон балцыты уыд йӕ бӕх. Ӕдӕппӕт зӕгъынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдтой ӕртӕ милуан бӕхы. Уыдонӕй иу милуан фесӕфтысты. Бӕхтӕ нӕ фаг кодтой ӕмӕ уӕд 500 мин бӕхы ӕрвыст ӕрцыд Советон Цӕдисмӕ Монголийӕ. Зындгонд поэт ӕмӕ фыссӕг Плиты Грис иу хатт уыдис уазӕгуаты Иссӕмӕ. Стъолыл йӕ цӕст ӕрхӕцыд бӕхы сӕфтӕгӕй конд ӕртхутӕг доныл. Иссӕ радзырдта Грисӕн, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохы быдыры йӕ уарзон ӕмӕ ӕмбаргӕ бӕх Терек куыд фӕмард, уый. Ӕрыгон нӕу, нӕма дӕр у зӕронд. Ирон инӕлар йе стъолы цур бады. Йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕг дон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы евгъуыд тохы мӕрдтӕ хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕвваст йӕ саулохаг мыр-мыргӕнгӕйӕ сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт, йӕ дадзинты хӕстон туг ногӕй схъазыд. Цыма йын уыд хӕцӕн быдыр йӕ уат, ӕмӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не змӕлынц абӕстӕ. Уый фӕхоны йӕ цӕргӕсты Иры инӕлар сау хӕстмӕ. Нымӕт дымгӕмӕ спакайы, уӕнтыл фестади базыртӕ. Уый фӕтӕхынц атакӕйы Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ, размӕ мӕхи фсӕдтӕ! Хъуысынц йе фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фарин кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырхпиллонӕй. Ӕвваст фӕцӕф и саулохаг. Ӕвваст йӕ саргъӕй атахт балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст. Ныууасыди, ӕрхауд, ныррызт, ныссабыр. Уӕд ын йӕ сӕфтӕгӕй йӕхицӕн скӕнын кодта ацы ӕртхутӕг дон. Ӕдӕппӕтӕй та инӕлары бӕхтӕй хӕсты азты фӕмард 16. Иссӕ-иу йе мбӕлттӕн афтӕ фӕдзӕхста: Хъусут, куы амӕлон ӕмӕ мын цыртдзӕвӕн куы авӕрат, мыййаг, уӕд ӕд бӕх. Ма уӕ ферох уӕд, ӕд бӕх кӕй райгуырдтӕн, уый. Мах генералон штабы нӕ хъус лӕмбынӕг дардтам булкъон Плийы фырты фӕндзайӕм кавалерион дивизимӕ. Мӕскуыйы бынмӕ Волоколамскы фӕндаджы, стӕй та Истрайы донмарӕны цур историон хӕсты ӕхсыстис инӕлар Плийы фырты арӕхстдзинад, рӕзт йӕ дивизийы намыс. Знаджы фӕсчъылдынмӕ ӕндиуд рейдты, Мӕскуы хъахъхъӕнгӕйӕ, лӕгдзинад ӕмӕ фӕразондзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй Плийы-фырты иугондӕн лӕвӕрд ӕрцыд гвардионы кадджын ном. Советон Цӕдисы маршал Александр Василевский. Фӕндзай азӕй фылдӕр службӕ кодта номдзыд Плиты Иссӕ Советон Цӕдисы гӕрзифтонг тыхты, фӕцыд салдатӕй ӕфсады инӕлары ӕфсӕддон окруджы командӕгӕнӕджы фӕндагыл. Йӕ хӕстон ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ хӕстон арӕхстдзинады тыххӕй инӕлары дыууӕ хатты схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъайтары кадджын номӕй. Фыццаг хатт хъӕбатыры ном Иссӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд 1944 азы 16 апрелы Украинаг фронты уӕвгӕйӕ йӕ арӕхстджын разамынды тыххӕй. 1945 азы 8 сентябры инӕлар булкъон Плиты Иссӕйӕн радтой Сызгъӕрин стъалыйы дыккаг майдан. Дард Хурыскӕсӕны япойнӕгтимӕ тохы йе стыр арӕхстдзинады тыххӕй 1945 азы дыууын цыппӕрӕм июны Иссӕ архайдта Уӕлахизы историон парады Мӕскуыйы Сырх фӕзы. Ӕнкъардта стыр сӕрыстырдзинад райгуырӕн бӕстӕ чи уӕгъд кодта, уыдонимӕ ӕмрӕнхъ цӕугӕйӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ та сси Монголы Адӕмон Республикӕйы хъайтар. Афтӕ ма у тынг бирӕ кадджын хӕрзиуджыты хицау. Иунӕг адӕймаг дӕр Уӕрӕсейы ахӕм нӕй, нӕ абоны цард ӕмӕ уавӕрыл чи нӕ хъуыды кӕны. Ӕнӕрхъуыды политиктӕ дуне ахӕм уавӕрмӕ ӕртардтой, ӕмӕ та тынг тӕссаг у ӕртыккаг дунейӕн хӕст расайынӕй. Уыдон архайынц, цӕмӕй нӕ бӕстӕ фӕцуда, ныммӕгуыр уа. Политикон ахастытӕ куы фӕкарздӕр сты, уӕд та дунейы цӕрӕг адӕмы историйы Плиты Иссӕйы архайды ахадындзинад ирдӕй рабӕрӕг. Тынг цымыдисӕй баззади 1960 дыккӕгӕм азы куы райдыдта Карибаг кризис. Ӕмӕ не мзӕххон Иссӕ уым дӕр та йӕхи хъӕбатырӕй кӕй равдыста, уый дӕр баззади историйы. Куыд Кубӕйы советон ӕфсады къордӕн командӕгӕнӕгмӕ ӕрхауд ядерон хӕцӕнгарзӕй пайда кӕныны бар? Зындгонд журналист Сергей Брилев уыцы цауты тыххӕй систа киноныв ӕмӕ кӕронбӕттӕны афтӕ загъта: Бузныг ирон лӕг Плиты Иссӕйӕн, уый куырыхон зонд ӕмӕ лӕгдзинады фӕрцы зӕххы къорийы цӕрджытӕ хызт ӕрцыдысты Ӕртыккаг дунеон хӕстӕй. Кубӕйы Иван Павлов уый тыххӕй зыдтон. Уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты намысджын ӕфсӕддон раздзог. Ӕфсады инӕлар Плиты Алыксандры фырты фӕсномыг. Уымӕй размӕ ӕз ныхасмӕ никуы сымбӕлдтӕн зындгонд ӕфсӕддон разамонӕгимӕ, фӕлӕ йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй домаг ӕмӕ принципиалон кӕй уыдис, уый тыххӕй ӕз бирӕ хӕттыты фехъуыстон. Инӕлар Плийы фырт равдыста йӕ лӕгдзинад, стратег ӕмӕ дипломаты курдиат. Советон Цӕдисы маршал Дмитрий Язов. Фӕстаг азты Иссӕ йӕ дзӕбӕх цардӕмбал Чехойты Екатеринӕимӕ цардысты Ростовы. Цӕмӕй балхӕдта Иссӕ чызгӕн йӕ фыды зӕрдӕ, уый тыххӕй чиныг «Сабельный звон»-ы Дзаттиаты Тотырбег бӕлвырд ныффыста. Цӕвиттон, хъӕдгӕройнаг Чехойты Зами зӕгъы, тынг смӕсты, ӕнӕнхъӕл уазджытӕй-иу сӕрдыгон бон сӕ дуармӕ куы федта, уӕд. Бамбарын ын кодтой, усгур лӕппу Иссӕ ӕфсӕддон лӕг кӕй у, ӕнӕвдӕлон, фӕстӕмӕ йӕ ахуырмӕ цӕуын кӕй хъӕуы. Суазӕг кодтой Бӕтӕхъойы хъӕуккӕгты Чехойтӕ. Райхъуысти фӕндырдзагъд, Иссӕ ӕмӕ Катя фӕсивӕды курдиатмӕ гӕсгӕ кафынмӕ рахызтысты иумӕ. Иссӕ кафынмӕ тынг сӕрӕн уыд. Уӕздан кафты фӕстӕ зӕгъынц, зилгӕ дымгӕ фестад. Зӕронд Зами Иссӕйы кафгӕ куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Афтӕмӕй Иссӕ йӕ сиахс бацис. Иссӕ бирӕ уарзта аивад, ирон кӕфтытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ. Йӕ хорз хӕлар, фӕндырдзӕгъдӕг Ходы Надя-иу арӕх ӕрымысыд иу цау. Иссӕ Дзӕуджыхъӕуы ис, зӕгъгӕ, уӕд-иу Надямӕ бадзырдта телефонӕй, кӕд та мын ацӕгъддзынӕ мӕ уарзон цагъд, уыцы уӕздан ханты цагъд? Ӕмӕ-иу Надя дӕр ӕд фӕндыр ӕрбалӕууыд йӕ цуры. Исӕй мӕм ахызтӕм ӕрдхӕрдтӕ. Уазӕгуаты иу мӕм куы уыд хӕдзары, уӕд-иу сахатгай ныхӕстӕ кодтам йемӕ. Станцӕ Вешенкӕйы хъазахъхъӕгтӕ та-иу сӕ хӕстон мундиртӕ ӕд майдантӕ, ӕд ордентӕ сӕ уӕлӕ скодтой, афтӕмӕй цыдысты сӕ хӕстон инӕларӕн йӕ къух райсынмӕ. Советтон фыссӕг Михаил Шолохов. Плиты Иссӕ у планетарон хъайтардзинад ӕмӕ хӕстон лӕджы ӕнӕбасӕтгӕ тыхты символ. Кӕд не хсӕн нал и, уӕддӕр йӕ кад, йӕ цыт цӕргӕйӕ баззадысты ирон адӕмы зӕрдӕты. Хъӕбатыр Иссӕйы номыл ис бирӕ ӕрмӕг, бирӕ фысджыты ӕмӕ поэтты сразӕнгард кодта нӕ номдзыд инӕлары фӕлгонц чингуытӕ, пьесӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссынмӕ. Ис цалдӕр кинонывы. Иссӕ йӕхӕдӕг дӕр ист кӕм ӕрцыд кинопленкӕмӕ, ахӕмтӕ. Ӕнусон сси хъӕбатыр Иссӕйы ном йӕ кады зарӕджы. Скодтой йӕ, йӕхӕдӕг дӕр ма ӕгас куы уыд, уӕд. Стӕй иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр зарӕджы. Иры алы комӕй дӕр-иу азӕлд номдзыд Иссӕйы зарӕг. Ног Не мзахон ирон лӕг Плиты Советон Цӕдисы Хъайтары ном райста, ныхъхъӕр и нӕ бӕстыл йӕ диссаджы ном. Советон Цӕдисы Хъайтары ном райста, ой, ныхъхъӕр и нӕ бӕстыл йӕ диссаджы ном. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нӕ ирӕттӕм баззад лӕгдзинад ӕхсар ӕмӕ кардимӕ хъазт. Ой, ӕмӕ дзы исса дӕр фӕстейӕ нӕ баззад. Уый зоны фыдызнагӕй райсын йӕ маст. Ӕмӕ дзы исса дӕр Фӕстейӕ нӕ баззад. Ой, уый зоны фыдызнагӕй райсын йӕ маст. Фӕндына дӕ фенын стырӕй чысыл. О, еще советон Цӕдисы хъайтар. Ой, уӕлахизӕй рыздӕхта тохы быдырӕй. О, Сталинон кадджын хъайтар инӕлар. Уӕлахизӕй рыздӕхта Тохы